Deerlär, nicä günü çekettirecän, ölä dä gidecek. Taa söleer insan, nicä yılı çekettirecän, ölä dä gidecek. Bizim studiyamızda ilk musaafir Kongaz küüyündän Mihail Paçı. O kadar bereketli geldi bizim programamıza, ani isteerim bütün yılda Eni gün programamızda olsun bereketli sizinnän bizim insannarımız, bereketli olsun sizin çalışmalarınız, yaşamanız, hem dä bütün dä yıl olsun Gagauziyada, Moldovada bereketli. Mihail, sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Eni yıl yortularınız kutluca olsun. Çok saa olun. İlk geldiniz bizä Eni yılda. Bunun için dä saa olun. Bilerim, ani uurunuz islää. Hem dä o kadar zengin yaradıcılık tarafından, iş tarafından geldiniz türkülärlän, ani isteerim bizim programada herzaman bölä doluşuklu olsun. Öncä isteerim sormaa, Eni yıla acaba nicä geldiniz? Bu yortular sizin aylenizdä sizä deyni ne soydular? Sevinerim, ani ayledä bizdä pek sayêrlar bu yortuyu. İsteerim sölemää, ani bendä aylä diil küçük. Var kızlar, var çocuk da, da isteerim sölemää, ani onnar pek sevinerlär, açan toplanêrız evdä, masa kurulu. Da sevineriz, ani biz geler bu zaman, bu büük yortu açıklêêrız ne taraftan, ani sevineriz, ani başardık bu yılı gözäl, saalıkta, ayakta. Yapêrız baaşış biri-birimizä. Çünkü bu adetlär taa ilerdän verili. Sanêrım, ani herbir ayledä bunnar geçer. Da sevineriz, sevineriz biri-birimizä. Biraz da lääzım olsun, mesela, bu halizdän, ani aylä yortusu, Eni yıl karşılêêrız. Geçän 2022-nci yıl acaba sizä nicä muzıkacıya, nicä türkücüyä, nicä çalgıcıya, nicä adama, angısı yaşêêr bundan, ne soydu? Eni yıl geçti bana deyni, isteerim sölemää, pek meraklı, pek şırılı. Neçinki yapıldı birkaç eni türkülär, yaptık proektlär. İsteerim sölemää, ani bana deyni bu yıl pek oldu faydalı. Neçinki açtım birkaç türkü, bendä var, bu yıl açıldı bendä, yani bıldır da açıldı bendä kendi kiyadım, angısı adı Şennik saadı. Bän onu prezentovat ettim. Sora oldu prezentaţiya karaoke. Orada kulturanın bakannıı hem dä Pötr İvanıç Petkoviçlän bilä barabar yaptık bu karaoke prezentaţiyayı. Bu bir şey enilikti bizdä Gagauziyada. Türkücülerin arasında bunu duymadım. Karaoke däkana alışık, ani bakmaa teksta, muzıka däkana türküyü çalmaa. Siz bu işi gagauzça yapêrsınız. Var yardımcılarınız, komandanız, angısı yardım eder, var, var, zerä gramatika tarafından çevirmää. Bu işlär yalnız yapılmêêr. Bu işlär hepsi biz açıklêêrız, yardımnêêrız biri-birimizä. Neçinki onu yapêrız, açıklêêrız bizim uşaklara deyni. Karaoke, ani tekstlerini biz yazêrız notalarlan, onnar kolay muzıka tertip edeceklär. A karaoke yaptık, yapıldı ne için? Ani uşaklara taa kolay olsun okullarda çalmaa, taa kolay olsun onnara, şindi, hem dä üürenmää dä, bän sizä söleyecäm. Bu büük iş yapılêr, biz şindi göreriz bizim ekranda da. Buna karaoke denäkana. Uşak hem gözlerinnän görer, okuyêr teksti, kimisi gözlerinnän tutêr alkısında, kimisi dä seslärkän tutêr alkısında. Burada ikili iş olêr. Hem resim olêr, onu taa meraklı üürenmää, hem dä meraklı taa çalmaa da. Büük gözäl bir iş çalmaa da. Büük gözäl bir iş, halis uşaklara deyni. Siz çalışêrsınız uşak başçalarında da. Var kollektiviniz dä, neredä çalışêrsınız, Kongaz küüyündä. Bu uurda nesoy başarılar oldu? Sölediniz, kiyat çıkardınız, karaoke var. Nasıl etiştirersiniz, ayleniz dä büük? Hepsi onnar bölä sıralı, savaşêrız. Birazcık, açan geler yortular bizä, olêr ölä, o aralıkta olêr, savaşêrsın hem yapmaa o şennii uşaklara deyni, hem uşak başçasında, hem gimnaziyada da. Ayledä dä savaşêrız etiştirmää. No, olêr, olêr. 22-nci yıl o kadar kısmetli oldu aylenizdä. Siz bununnan da lääzım mutlaka paylaşasınız. Oldu. Bän şükür ederim Allaha, ani verdi ölä bir baaşış bizim ayleyä. Bir dä üç kız, büük kızlar uje büüdülär. Şindi bu 8-inci iyüldä oldu, duudu bir dä çocuk. O, pek sevineriz, ani var bir, angısı bir çocuum, ani adımı taşıyacek ötää dooru, bizim pokoleniye gidecek ötää dooru. Biz dä kutlêêrız. Uşak şindi olêr 6 aylık. Nesoy duygularınız var? Evä çekilersiniz mi? Taa hızlı mı gelersiniz evä? Naşı oldu evinizdä? Nesoy diişilmeklär bu uşaan gelmesi? İhtärlar boşuna demedilär, ani uşak o evin şennii. Çeker evä, gitgidä biz taa annêêrız bunu, hem duyêrız da bunu. Uşak geldiynän o uşaklara sevinersin, onnar açêr senin üreeni. Sendä açılêr, olêr bir stimul, ani sän isteersin açıklamaa, ilerlemää, gitmää ileri. Bundan paalı bir şey yok. O da türkücük çalêr mı artık? Osa da muzıkacı olacek mı, olmayacek mı, nelär görersiniz? Türkü işidärkän o ses geler o da. Açıklêêr. Gözäldi o zaman 22-nci yılınız, ölä mi? Pek, pek. Umut ederim, ani bu eni yılda da, 23-üncüdä dä olacek iki o kadar taa zenginnik aylenizdä, yaradıcılık işinizdä, türkücülük uurunda. Bunu bütün ürektän sizä dilerim. Çok saa olun. Hem dä eni yılda boş ellän gelmediniz. Neylän geldiniz bizä, Mihail? Eni yıl geldim bir eni türküylän, angısının adı "Eni yıllan kutlêêrız". Sanêrım, ani bu bir baaşış bizim hem uşaklara da, hem büüklerä deyni, Gagauziya deyni. Yapılı bir görä bir şen, bir şırılı bir türkü. Çalacenız mı? Çalacam. O zaman boşaldêrız studiyayı da sizi dä teklif ederiz buraya. Bakalım. Eni yıl kutlamakları şindi hemen öter studiyamızda. Mihail Paça eni türküsünü tanıdêr. Biyazladı dolaylar, gözäl kar yaayêr. Dışarda lüzgär eser, baçalar tüter. Yortumuz masal gibi olêr meraklı. Karşılêêrız hepsimiz biz eni yılı. Eni yıllan kutlêêrız dostlarımızı. Sevineriz yortuya, eni yıl geldi. Gagauzlar, bulgarlar hem moldovannar, birliktä bulunalım biz, vatandaşlar. Bu gecä 12-dä kötüsün çannar, göktä güler, yakışılêr şaatlı yıldızlar. Cıngırdasın filcannar, dua edelim, eni yıl uygun olsun hem bereketli. Eni yıllan kutlêêrız dostlarımızı, sevineriz yortuya, eni yıl geldi. Gagauzlar, bulgarlar hem moldovannar, birliktä bulunalım biz, vatandaşlar. Eni yıllan Bayramnan kutlarız dostlarımızı, sevineriz yortuya, Eni yıl geldi. Gagauzlar, bulgarlar hem moldovannar, birliktä bulunalım biz, vatandaşlar. Eni yıllan kutlarız dostlarımızı, sevineriz yortuya, Eni yıl geldi. Gagauzlar, bulgarlar hem moldovannar, birliktä bulunalım biz, vatandaşlar. Mihail, bu sizin türkünüz, avtorluk yaratmanız. Hem tekst, hem laflar, hem dä muzıka. Sizin stilinizdä, sizin dilinizdä, tanıyêrım. Nesoy baş sıraları, lafları çizgileyeceydiniz bu türküdä? Bizdä nicä adetlär geçer. Açan biz geler Eni yıl, donaklanêr masalar, hazırlanêrız dinnenmää, konuşmaa. Orada yazılı bölä. Konuklêêrız biz ne zaman? Karşılêêrız uje geceyä karşı, 12-dä kodüsün çannar, cıngırdasın filcannar, dua ederiz. Bizim devlettä yaşêêr diil sade gagauzlar, var çok halklar. Bän orada açıklêêrım hem gagauzları, hem bulgarları, hem moldovanları. Çünkü biz birliktä bulunêrız, sevineriz, sayışêrız. Ondan sanêrım, ani paalı yok. Savaşêrım o türküyü dä yapmaa, tekstleri dä yapmaa. Kolay olsun, ilin çalınsın. Bizi fikirinä, açan ilin çalınêr, ölä dä fikirinä kalêr. Akılda da kalêr. Kalêr, aklında kalêr. Sanêrım, ani bunu var nicä çalsın insanın büüklär, ani küçüklär bu türküyü. Öncä Eni yıl türküsü vardı mı repertuarınızda? Vardı. Vardı. Türkülär, no, bän sölediim, o türkülär kullanılêr şennik saadı o kiyattan. Uşaklara deyni. Eni yıl türküsü var, çancaz için var. Sora yaptım kızıma deyni var, Eni yıl kutlu olsun. Naçalaylı barabar Vanya Babolun. Var türkülär, angısı onnar, te bu yapılı, yazıldı taa ilerdän. Te söleersiniz, yazêrım ilin deyni, olsun diil sade büüklerä deyni, ama küçüklär dä aldınnar bu türküyü, ilin çalsınnar onu. Sizin çoyu türkülerinizi artık işiderim, uşak başçalarında çalêrlar, okullarda da çalêrlar, olsun tematika sevgi için, olsun tematika vatan için, patriotika türküleri. Sevinersiniz mi, açan sizin türküleri başkaları çalêr? Kıskanmêêrsınız mı? Sevinerim. Bän sanêrım, ani bu meraklı işleri diil sade bän sevinerim. Seviner, angısı yazêr, angısı yapêr. Neçin biz, neçin olêr bu yaşamakta, açan ne fikirinä geçirersin, ne işlär yapêr, çıkarêrsın onu yapraa, çıkarêrsın onu türküyä. Sanêrım, ani o bir faydalı, lääzımlı iş. O zaman bizim siiredicilerimiz, üüredicilär dä, terbiedicilär dä, işidersiniz Mihailin laflarını. Türkü bir kimsenin canına geläsiydi, geniştän kullanın kendi çalışmanızda, ko uşaklar çalsınnar, kullansınnar bizim avtorların türkülerini. Mihail, kutlêêrım sizi eni türküylän. Çok saa olun. Eni yılda kutlamaklar için dä saa olasınız. Biz şindi girdik Kolada aftasına. Kolada yortusu halizdän gagauzlara deyni ayoz bir yortu. Çünkü Hristosun duuması, göreriz şindi, resimdä gösterersiniz. Bu, acaba bu yortuya siz üreenizdän nicä duyêrsınız? Nesoy hazırlamaklar yapêrsınız aylenizdä? Nicä gelersiniz bu yortuya? Bän söleyecäm ölä, biz Eni yılı karşılêêrız ilkin. Sevineriz, ani girdik o yıl. No, en büük yortu sayılêr Kolada. Kolada yortusu. Büük Ayda. Onu biz karşılêêrız, onu biz ürektän duyêrız. Bekleeriz. Çünkü bekleeriz onu, Hristosun duuması. Sanêrım, ani biz inancıyız insannar, kliseyä dä gideriz. Bu işlär biz lääzım unutmamalık, biz lääzım açıklayalım. Daje onun için dä türkü dä çalalım. Diil sade peetleri sölemää, annatmaa. Ama türkü dä çalalım. Neçin onnar, te duygular kalêr bizdä. Açan var inan, orada var uygunnuk da, orada var yaşamak. İlerley, ileri. Dooru. A Kolada yortusuna acaba Kongaz küüyündä nicä hazırlanêr insan? Pek meraklı. Pek meraklı o geçer o yortu. Çünkü uşaklar da, büüklär dä hazırlanêrlar, sofra kurulêr, gezerlär uşaklar Kolada, açıklêêrlar, gezerlär, kollan gezerlär. A bu ölä bir pek sevinerim, gençlär yapêrlar bu adetleri, giderlär, gezerlär evdän evä. O ölä dä lääzım olsun, dooru. İnsannar sevinerlär. Onnar isteerlär sölemää, ani biz geldik, biz isteeriz şenlenmää, biz isteeriz göstermää o yortuyu, isteeriz açıklamaa, gitmää. Sanêrım, ani on gibi o yortu ölä bir yılın çeketmesindän kaldırêr senin duygunu, kaldırêr senin şenlendiriyor. Ani biz dä, verer, biz dua ederiz, verer umut yaşamaa. Biz dua ederiz, ani yıl olsun bereketli, biz yaşayalım saalıkta. Onun için dä o adetlär yapılı. Adetlär dä yaşêêrlar küüdä. Yaşêêrlar, dooru. Bän dä buna sevinerim, çünkü Kongaz küüyü o yaşamak erlerin Gagauziyada birisi, neredä eski Kolada gezmesi taa büünkü gündä kullanêr. Bakmadan ona, ani var mı kar erdä, osa da yok mu, neredä kızıklan, neredä taligalan, ama bu kollar, angıları toplanêrlar, hazırlanêrlar, halis repetiţiyalar taa derindän geçirilenerlär bu aftada. Şindi Koladaya karşı var umudum, ani öter gözäl dualar hem dä dilemeklär bu türkülerdä. Gagauzça, bulgarca, moldovanca, herbir dildä. Da dooru türkünüzdä sölediniz, ani eni yılda te bu halklar hepsi birleşsin hem dä gözäl yaşasınnar uslulukta. Bu yortuyu var nicä gözletmää avşamnen geç vakıtta Koladaya karşı, hem dä Kolada günü sabaalän, açan kliseyä kollar giderlär, hem dä daadêrlar kolaçılar, ölä mi? Şanslısınız, ani yaşêêrsınız bu küüdä. Çünkü bän dä bu küüdän çıkma. Oldu kolaylıım benim dä görmää bu adetleri. Ama bu insan, angısı bekleer bu kolları gecä vakıdında, bu nesoy halizdän lääzım bir ayoz ruhu getirer bu evä, hem dä halizdän duyulêr, ani Kolada yortusu yaklaşêr. Siz çıkardınız, yazdınız türküyü Kolada için. Karaoke. Karaoke oldu. Bunun için sölärsiniz. Söleyecäm, bän dä uşaktım. Bän dä gezdim, uşakkän gezdim Kolada. Nicä şindi gezerlär? Kollarlan, ölä mi? İleri vardı, pek kar yaayardı, derindän ölä suuk kışlardı, pek meraklı geçärdi bizim yortumuz. Şindi geçer meraklı. Neçin biz herkez dua ederiz o günü, ani olsun kar, yaamur yaasın, kar yaasın, ayazlar sıksın. Neçin ki ölä dä lääzım olsun. Bu türküyü, ani Koladayı bän yazdım. O, orada neçin, açan sän geçersin, vakıdın biri kalêr fikirindä, ha, nasıl onu, sän onu açıklêêrsın, nasıl lääzım olsun, nasıl geçiriler. Bän onu yazdım, bu teksti, o lafları yazdım. Nicä geçiriler o günü, adet sıraları. Adetlär sıraları. Sora yaptım bir baaşış kliseyä deyni, bu geçirdim notalara. Da çalêrlar uşaklar horda da, orada klisenin horunda. Klisedä mi çalêrlar? Klisedä çalêrlar. Ne gözäl. Açıkladım. Türkülerim yaşasın, türkülerim gitsin ileri. Sevinerim, ani Allah yardımcı verdi, oldu bana, ani bän te o geldi ne fikirimä, yaptım. Oldu, sanêrım, ani şen, gözäl o türkü. Hadi bakalım o zaman. Bakalım. Beklemişlerim bän dä okumaa sıracıkları da tanışmaa türküylän. O türküyü Lenka, benim kızım çalêr o türküyü. Sesleyelim bakalım. Sesleyelim Kolada ruhunu. Şindi hemen geçeriz Eni yılda bizim dä programamıza. Koladada Hristos duudu, büük haber dünneyä oldu. Sevinerlär insannar hem göklerdä ayozlar. Sevinerlär insannar hem göklerdä ayozlar. Bu gecä uyumêêr biri, kutlêêrlar ev saabileri. Koladacılar çalêr, Allaha dua eder. Koladacılar çalêr, Allaha dua eder. Koladada çalcaz öter, hepsicii bu günü bekleer. Gezer koladacılar, Hristosu anêr onnar. Gezer koladacılar, Hristosu anêr onnar. Sevinerlär insannar hem göklerdä ayozlar. Gezer koladacılar, Hristosu anêr onnar. Türkü halizdän dä tölä bir usluluk getirer hem dä bilerim, ani bu türkü yazılı taa çok uşaklara deyni, uşak horlarına deyni. Ama sän söledin, ani klisedä dä çalınêr bu türkü. Acaba ne soy bu ses uuru, muzıka uurundan işlener? O türkü, bän burada muzıkasını yaptım, ölä pek liriçno olêr, uygunnu. Aldıynan muzıkayı bir tarafa, yaptıynan akapella, sade seslän, orada deyni ani o uşak türküsü. Başka türlü öter. Başka türlü öter. No burada bän onu yaptım ölä, ani uşaklara deyni olsun. Çünkü uşaklar severlär çalmaa bu türkü, sanêrım, ani oldu. Mihail, uşaklar da gezärsälär, deyecez, başka erlerdä uşaklar kolada gezerlär gündüz dä, nicä Hey-hey, Kongaz küüyündä gezerlär. Uşaklar bu türküyü var nicä çalsınnar, deyecez, gitsinär bir senseleyä, çalsınnar kutlamaklarlan. Dooru, kolada gündä ölä mi? Bir nunasına uşak gidärsä, genä yakışêr, ayledä olsun, masada olsun, genä yakışêr. Tekst gerçektän ilin, hem dä ilin aklında kalêr, açan muzıkalan üürenersin, ki resimdä varkana. Bu materialları acaba var nicä bir kimsey bir erdä bulsun? Var nicä. Bän şindi açıklayacam onu, koyacam internedä. Olsun, onnarı paylaşacam. Neçin bän söleyecäm, ani bän işleerim okulda da, isteerim sölemää, ani bän uje açıkladım uşaklara. Onnar beendilär pek. Uje üürendilär, uje teksti üürendilär. Buradan da deerim ona, siz istämärsiniz çalmaa, var nicä onu peet gibi annadasınız. Sanêrım, ani o da olacek bir meraklı, kimä gideceniz sevindirmää. Bän seftä tanışêrım Gagauziyada yaradıcı insannan, angısı uşaklara deyni bölä gözäl adımnar karşı yapêr ki hem gagauz dilini üüretmää ilin uurda, hem bizim şannı yortularda tekstleri vermää, çünkü onnar da az var, onnarı artık toplêêrlar, toplêêrlar, yazêrlar, yazêrlar, bu taraftan adımnar yapılêr, bunu lääzım belli etmää. Ama uşaklara deyni var hem dä karaoke uurunda, onnar taa havezlän üüreneceklär. Bunun için dä saa olasınız, Mihail. Bän söleyecäm, ani var insannar bana açêrlar telefon. Yakışêr mı te bu teksta deyni yapasınız muzıka? Bän karşılayêrım hepsini. Bän annêêrım, var insan sakınêr, var insan, söleerim dä, açıklêêrım. Varsa da yollayın, açın telefonu. Sanêrım, ani bir sbornik toplayacez, diil sade benim işlerim. Sanêrım, ani başkasının da işlerinnän biz yapacez barabar, olacek meraklı. Çünkü bän... Hem faydalı. Olacek faydalı, olacek. Biz gagauz kulturasını biz lääzım ilerledelim ileri. Gidelim. Sade birliktä, annaşmakta, sanêrım, ondan paalı bir şey yok. Olacek. Bän pek umutlanêrım, ani olacek. Pek islää. İslää, verdiniz şindi söz, bekleyin telefon açmalarını. Bekleyin. Mihail, bütün yanvar bizdä Eni yıl yortuları. Çekederiz Eni yılı enicä karşılamaa, gider Kolada yortusu, gider eskicä Eni yıl, olacek, ayazmalanacek sular da, Ayurdan yortuları da, ayvan, bu sıralar taa uzayaceklar bütün ayın sırasında. Ama te eskicä Eni yıla acaba bir şeyleriniz var mı? Var. 13-ündä, büük ayın 13-ündä gezerlär bizdä küüdä Hey-hey. Hey-hey. Bän isteerim sölemää, ani bu bir meraklı yortu, neçin uşaklara deyni. Bän dä uşaktım, hep ölä pek sevinärdik o gün, açan geler o gün, всё, biz alardık çannarı, hazırlardık da, ha, gezmää, herbir erdä açıklardık da, şenlärdik insannarı. O uşaklara deyni, o sanêrım, ani beklenän yortu. Da, beklenän. Siz acaba açan gezärdiniz Hey-hey, ne pek sevärdiniz? Para mı açan verärdilär? Kolaç mı, kovrik mi verärdilär? Osa da ani toplanardınız bütün alaylan da bölä bir şamata yapardınız? Nu, biz uşaktık, biz o zaman, biz kaça verärdilär para, всё, ölä uşaklar. Sora уже git-gidä уже annêêrsın, ani уже lääzım açıklamaa, lääzım, angı çorbacıya da sän girmeersin, o seviner, ani senin kapuna geler da okuyêrlar dualar, a dualar yapêr pek büük işlär. Gözäl. Büünkü gündä Kongazda şindi bu yıla kadar, bu yıl nicä gezecek uşaklar? Gündüz dä mi, gecä dä mi gezecek? Gezerlär, gündüzdän çekederlär üülen zamanından da, taa gecä, gecä dä. Что katlar açık, portalar açık. Açık, evet. O günü hepsicinä deyni, halis uşaklar geläkana, gözäl söledin ani. Uşaklar açan geler dä yortuyu kutlakana duaları söleerlär ya da dilemekleri kendi üreendän söleerlär. Uşacıın aazından çıktıynan bu, onnar halis tutulêrlar hem dä gelerlär dä bu evä, ölä mi? Kızlarınız büüdü. Ama çocuunuz Hey-hey gezecek mi bu yıl? Sanêrım, gezecek. Yakın insannarınıza dinlemeli. Bobası alacek mı uşaa elä? Alacam, alacam onu, isteerim açıklamaa, göstermää. A öteyä dooru уже kendisi dä yapacek. Sormak, sorakana, isteerim sormaa, bölä bir şey karaoke uurunda, Hey-hey, Survaki için bir şeylär var mı? Ona da yazdım. Ona da yazdım. İlkin Kolada için yazdım, sora tek Hey-hey için. Var, o da bir meraklı oldu, bir türkücük. Bän verdim onu bir uşaa, angısı üürener okulda. Onun adı Aleksandr Duşkov. Pek bir talantlı çocuk. Sanêrım, ani onu ölä bir gözäl onu yaptı, o seslän, o türkücüyü. Bän açan koydum onu okulda, ilk sıra açan koydum. Uşaklar hepsi beendilär. Всё, verin bana, yazacam yapraa da bän evdä onu üürenecäm laflarını. Uşaklar, öbür uşaklar. Sora hem всё, açıklêêrım, yazêrım doskada onu, yazêrlar, всё. Biz, yakışacek mı bizä yollasınız Viber'a ili WhatsApp'a yollasınız melodiyasını, biz koyacez magnitofona, çalacez onu. Hem açıklayacam uşaklar. Haves uşaklar. Haves uşaklar isteerlär. Çünkü var türkülär, bir türlü olêr, oradan, buradan, no, isteerlär uşaklar enicä, nasıl, diişiklik bir şey olsun. Diişiklik olsun. Şindi var nasıl diişiklik, taa meraklı olêr, geçer, sanêrım, ani. O zaman, canlarım, çocuk üürenäsi dä bu olacek Hey-hey türküsü. O artık var mı, osa da var? O var. Karaokedä var mı? Karaoke var. Onu bän sanêrım, ani gelecek çocuk da açıklayacek onu sizä. A, gözäl olacek. Bizä Kongazdan may herbir yıl, Eni yıl yortularında Kongazdan gelerlär. Vardır kolalar geldiydilär, Kolada için, Hey-hey için geldiydilär, Survaki için. Bu yıl da ozaman bekleriz. Sizä umutlanêrız, ani bu uşaa getireceniz bizä. Yollayacam bän, açacam onun telefonu. Gelsin, açıklasın uşak. Çünkü o lääzımnı, o uşaklar sevinsinnär, o gitsin, o türkü çalsınnar da sevinsinnär. Ozaman bizim dä studiyamızda var umudum, ani kutlamaklar hem dilemeklär, onnar da öteceklär. Saa olasınız, Mihail. Bitti mi sürprizlär, olsa da taa bir şeylär var mı? Bu kadar mı? Bu kadar eter. Bir dä sorayım sizä, 2023-üncü yıla acaba nesoy plannarınız? Var bir şey çalışmak uurunda mı? Ne Var. Bän açıkladım sizä, söledim, ani ilk kiyadımı yaptım, şindi hazırlêêrım ikinci kiyadımı yapmaa. A, iş ilerleer. O, bu yapılı taa küçük uşaklara deyni, a şindi ikinci kiyat olacek taa büük uşaklara deyni. Nesoy boyda ölä düşünersiniz? Orada olacek uşaklar, angısı üürenerlär pedkolectä, angısı universitettä, te o büük uşaklara deyni. No adını bän taa düşünerim, nasıl koyacam o kiyadın. Orada pek meraklı olacek. Herbir tematika, sevda tematikası, zaman tematikaları olacek orada. Var angısı açıklayım orada. Üüredicilär için, ilaççılar için, askercilär için var orada. Bölä temalar da olacek. Hem dä var, olacek instrumental taraflara deyni muzıka. Onnar hepsini geçirecäm notalara. Olsun, öteyä dooru. Ozaman taa bir kiyat beklemää bu yıl, ölä mi? Sanêrım, ani olacek. Umut ederim, ani bizä dä geleceniz studiyada, programmaların birisindä onu da tanıdaceniz. Açıklayacez. Sizä kolay gelsin işinizdä, ellerinizä saalık, komandanıza da çetinnik, da bu işi yapasınız, açan çeketirersiniz, var niyetin, var istemäk, mutlaka aslıya çıkacek. Dooru. Başarılı yıl sizä dilerim, aylenizdä uygunnuk, usluluk, saalık. Hem dä yaradıcılıınız ilerlesin. İlerledin bizim uşaklara deyni dä gagauz dilindä üürenmesini, adet türkülerini, şiirlerini. Çok saa ol, Sveta, ani dua edersiniz, uşaklar da dua eder ölä. Sanêrım, ani uşaan duası, hem dä sizin dualarınız, bunnar olêr, açıklanêr. Çok saa olun, siz çaarêrsınız, teklif edersiniz. Sanêrım, ani bunnar lääzımnı işlär. Sanêrım, ani bunnar, te ne biz yapêrız, onnar açıklanacek da gidecek ileri. Da biz dä sevinecez. Sanêrım, ani o işlär, ani angısı yapılêr, diil yalnız zaten, hepsimiz komandamız var, angısı bunnarlan gider da açıklanêr da olêrız. Bu da biz lääzım kaldıralım, taa bir kerä söleyecäm, ani kultura lääzım üüsää gitsin. Çünkü biz ölä halk, ani girgin hem dä işçi, Angıları, halk, angısı sever, sever kendi duygularını, dilini, kendi vatanını, kulturasını. Hem dä bölä damna-damna, herbiri birär damnacık koyarsa da kulturanın ilerlemesinä, kendi dilinin, halkın yaşamasına, ozaman bütündän bir iş olacek. Bir dä var kolayınız türküdän kaarä laflarlan kutlasınız bizim yaşayannarı Eni yılın. Ne isteersiniz sölemää, kamera sizä çalışêr. İlk isteerim sölemää, saalık olsun herbir ayleyä. Sanêrım, ani ondan bu paalı bir şey yok. Uygunnuk, uygunnuk pek büük işlär yapêr. Olsun bereket. Çünkü biz ölä bir şırılı erdä yaşêêrız. Ani biz dä sevineriz, ani duuduk bu erdä. Sanêrım, ani bundan, ani biz ne yapêrız, eni yılımız bizim bu yıl olsun bizdä. Hem biz ayakta olalım saalıkta. Olsun bereket, yaşayalım, sayışalım. Sanêrım, ani bundan paalı bir şey yok. Çok saa olun. Saa olasınız, Mihail. Te bölä gözäl laflarlan biz musaafirimizi geçireriz. Mihail Paçı, türkücü, muzıkacı, bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Eni yılda programamız Eni gün ilerleer. Kalın bizimnän.